Hello friends, Shillong Theatre, Shillong Theatre Formula One rokno lamsao. Tini 28 tarik 8 mas 2023 ni house ending tai normal guti tai hit guti norokno rinai tai norokni tini ni bagwi booking guti rinai. Hwnkhe bayasong norok channel no chajai tongkha hwnkhe subscribe khaidi tai norokni hamjakma tai chubama tongkha hwnkhe video no share khai ridi bayasong. Hwnkhe bayasong norokno ang 24 tarik o booking thwngri hinwi guti rwmani, o booking guti chini oro success manwi phaikha. Hwnkhe success manmani loge loge norokno ang success bo manwi rikha. Hwnkhe bayasong norok nai naidi. Hwnkhe bayasong tini 28 tarik ni norokno house ending tai normal guti wngkha, tini ni house wngkha 1 tai 2 house o tongwi mano. Ending o hwnkhe 6 tai 7 ending tongwi mano. Hwnkhe o kwnwi no norokni bagwi tini house tai ending o hinwi norokno ang saklai rikha bayasong, norok chajak khe play khaidi, chajakya khe play ta khaidi. Hwnkhe o kwnwi no success mannai hinwi kha kao bayasong. Hwnkhe aboni bagwi no norokno tini 1 house tai 2 house no rwi rikha. Tai ending rio hwnkhe 6 tai 7 ending phainani chance tongo. Hwnkhe bayasong norok chajak kha hwnkhe play khaidi, house tai ending no chajakya khai bo norok play ta khai. Kintu thanai 26 tarik o chwng booking guti success manjak. Norok 24 tarik o nai naidi, 24 tarik video o norok nai naidi. Hwnkhe 24 tarik o chwng success manjak. Hwnkhe bayasong norok obono chajak kha hwnkhe play khai mano, chajakya khe play ta khaidi norok house tai ending no. Hwnkhe norok jodi bwkha o jodi bisas khai narwi tongkha hwnkhe norok success mannai, jodi bwkha o bisas kwrwi khe norok success manglak bayasong. Hwnkhe norok chajak kha hwnkhe o house tai ending no play khai mano bayasong. Hwnkhe haino hai tini ni hai norok bagwi normal guti o rwi rikha. Bayasong normal guti wngkha 63, 64, 25, 19, 02, 06, 28. Hwnkhe bayasong tini ni norokni normal guti o norokno rijak se. Naidi, norok chajak kha hwnkhe play khai mano, chajakya khe norok play ta khaidi bayasong. Hwnkhe o jaga o norokno tai kisa guti rwi mannai bayasong, norok chajak khe play khaidi. Hwnkhe bayasong norokno oro extra guti rikha 10, 01, 12. Hwnkhe bayasong norok extra guti thwngna muchungkhe thwngdi, thwngna muchungya khe ta thwngdi bayasong. Tamoni khe extra guti norokno oro tinta number rikha. Hwnkhe norok chajak khe play khai mano, chajakya khe play ta khaidi. Hwnkhe bayasong norokno hwnkhe house tai ending tai normal guti norokno rikha bayasong. Tabuk chwng thanglainai tai next ni hwnkhe norok bagwi booking guti tongkhu bayasong. Tini ni norok bagwi booking guti twi phaijak, norok chajak khe play khai mano, chajakya khe norok play ta khaidi. Hwnkhe tini ni hit guti wngkha de 56, 86, 83, 53. Hwnkhe hit guti bo norok chajak kha hwnkhe play khaidi, chajakya khe play ta khaidi bayasong. Hwnkhe hit guti o norokno ang thanai sajak 30 rupees ba 20 rupees khai thwngdi hinwi. Hwnkhe borok je aswk thwngnai rok norok tini tei kisa 5 taka bari rwi thwngwi mano bayasong. Tini ni salo norok 30, 35 omai khe play khaidi. Hwnkhe norokni success mannai, norok chwng salsa salsa chwng success nanai bayasong. Tamoni khe chwng success nangphuko jate chini asol soho kam hajar khai se chwng success nanai bayasong. Hwnkhe bayasong norokno hit guti rikha, normal guti rikha, tai house tai ending rikha. Hwnkhe tini ni simi tai kaisa norokno booking guti rina thang tongo bayasong. Norok jodi kwtal wngwi tongkha hwnkhe channel no subscribe khai tongdi. Tai norokni hamjakma tai chubama bai norokni support bai teibo je ani channel kuchuk kama jar, hwnkhe teibo chwng success manma jar, hwnkhe norok subscribe khai share khai tongdi bayasong. Hwnkhe tabuk chwng norok bai booking guti tini ni simi norok booking guti thwngwi je norok bagwi booking guti wngkha de norok thwngwi mannai tini ni salo. Norok bagwi tini booking guti wngkha de 56, 57, 09, 1983. Hingke bayasong norokno oro pasta guti booking guti rwkha, norok oroni jekunu kaisa norok choice khainai play khaimano. Ayang khe norok pura phano norok booking khaiwi thwngwi tongmano bayasong. Hingke ani thani je manjakmani abono norokno ang rio. Hingke obono chwng o booking guti no chwng sapta kaisa thwngnai, o sapta kaisa mane 6 day. Hingke o 6 day o chwng success maya khe next o chwng teibo swlainai. Chwng kwtal kwtal chwng kari phinai. Hingke bayasong norok chajak kha hingkai channel no subscribe khaidi tei bell icon no click khai ridi. Norokni hamjakma tei chubama bai se ani channel teibo kuchugo kanai bayasong. Hingke norok video no puila ni simi paithak jora naima bagwi belai belai hambai bayasong. Norok ano support khai tongma bagwi norokno teibo ang hambai ma rwgo bayasong. Hingke tini ni bagwi video aswkno, malaiyano next video no bayasong.